Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkà dvdvm vjv́ng nø pvlacè nvng gvlushìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tøt 1 ciq kèní 12 ciq hí wurshì vsvng dvbv́nò we dang taqkèní nvng gvlushìlv́m wàí. Dvni mòngkà taq hí wurshì vsvng dvbv́nò we dang taq mvrà chutnaò we nvng yoga vna dvbv́nò we svng yvk lúnshìe. Dènila vsvng vrv̀mí vhǿm we vna yoga rì nø vsvng rìò dvdvm nøt kùngà gvzá lulvt íe. Pàwalv́m wani tasv̀ng mvrà roqkélv́m màvl mvshúng mvwv́mshì we dang taqkèní mvrà dv̀n vshøp nø shagóng taq záyv̀ng vpov̄m we dang íe wa nø mòngkà taqkèní yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq kangpè Yesu Kristu rvtø̀ taq mvrà nø vna yoga íe. Mvrà vrvt záyv̀ng gvbà vhǿmò íe wa nø angmaqí dvdvmò nø vto yv̀ngà. Wervt kangpè Yesuí nø hí wurshì vsvng kaq mvrà chutnvng bǿngà a lò nø dvbv́nòe. Kangpè Yesu nø mvrà chutna lúnò we vna yoga gø dvbvn lúnna we yaní pv̀n svng dvtanòe nø mòngkàng vsvng gø íe, dvciqciq cúnshì we gvray gø íe wa we dang svng dvtanshì we dang íe. Nøngmaq gø kangpè Yesuò ngòr dvgòng svng kv́m mì nø záyv̀ng dvbvnalv́m mvrà vdòng taqkèní lutlv́m dvciqciq cúnshì we jejú èshøt gømpaq lúnlv́m dvpvt røtnímshàì wvng nø dvshvt we kà yayv́ng na lòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mvzò lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.